Marita Isaka, Matagaruani SDA Church, Matagaru District, South East Kenya Field. Itangani onare watebanga pole as a family, asinging Chokorara Kumugaka. Abodi ngana li kongu. Kiagara na chakonyoranga karamangana bunaya beire. Valia vaya nyorire. Ige koiremeti nyetane tatu baka 12 elinde bamanye ko banomo. Wana Nyasaye bubu yobunga bare michinga kichi cy'ubukendu Materio yomo agotera ngati tuli no bomenyo titoli na obomenyo aiga tore miwe asengane Tata Nyasaye kuana mona intwe bunora lera bebia stole na kugo sabazio so oyo rumotorio ito oyo amaisa yako igwana na maliko yebuku ekiagarara make 17 verse 1 Ayubu 17 verse 1 Ayubu Oyo anyansi minjiri masangere kanoyo etigatebe omo ikongere ire Amatukana ikiromo elio. Obo inambo nganyete. Oina yugo kwana mangana ayo. Ngomo ikomo ereire. Naende ere omanyire ngobo inambo mo ganyete. Ine aya no manyete ngobo inambo ko ganyete. Abantu bande intura batayare. Etnande intura inyoranga na bo inambo karo. Egento geto chandete no kona koligiringa na kingo korambu yenyarebe. Boina borabu ana koinyora. Wana buga koinyoriga. Gokoboka mambia. Wazo akire isiko. Kanyako kore practice ko chia sembera. Yani ukona ko practice nga erabali tukeli monarara. Ngakibano mboranza nonda abekwe. Ne ekere kono yo mwali ekobuga. Nkoboka koruo. Inse mokinda agende. Ekiagara makweri na korete ngaki. Naro. Agaroko somo morandi kiande mungo bitano. Biblia gotebanga abale moyo mbamanyete ngamba korenaki mbakwe lakini abakule barabumba bwati birengera libye ekikegenderete asa abantu batigaire kegento ngerege korankona kale timanyeti ebuku abantu bakale bare gosoma abanyabimira omonto okwa nande kiabarete emboli rete ngoko no maete na barato bwate birecha tima tinga omorandi kiande konye yachire ngoyo okure tabugati biasara na abale moyo ewa akarona tegerera gosembuna na arategereira sininiga Johnson no Morisia ayo akorire meremo goika bonati mokire iga omaete na aja konyora iga abanya sae kero bakorire meremo bagotimoka 13 verse 36 Acts ya bagire imbuguki Maede na bonda asoma aiga bakurua batenge ibungo biasomwa lakini mbialenge biasita Okay 13 verse 36 Acts Balikora jaote Ina Daudi ekera akolire gokorera Gokoro gwanja kwa Nyasaye aseke gorikiaye agakwa agatinde kwa se chisokoro chiaye chiatinde getwe ekera akolire gokoro gwanja kwa manene wana liwoli neri erabangwa kwa muna Johnson yakuraria ekero gokwo tinde kwa mere mokiora nyore kwa koreiro manene omaitaba mura bali besaipa nkora ali kabale buya ngorwa nirese yingiya ngoko liroro gando ngarando gacherwe gutwa nande tali era buyeka elio na marwa moita elino borogi bwa moita lakini orwa nirese yire naki bono Daudi era ga kolire gokorero manene aya bantu bare ngokorera ense kera Daudi era kera gokorero manene igago kwa orara ase chisokoro chiaye
Madhani na chako nyoraiga. Bantu bandi ntuma etinga unatembea ukiwa marehemu. Muna bateli ba Tanzania bako teba. 141 verse 7 Psalms. 141 verse 7 Psalms. Omaete lero mukutasa litole taarifa kamili mambia. 141 verse 7. Amauga ito nigasia onyana nyore microphone yende kangutiri gora kuirora. Amauga ito nigasia leire asomogo wembera wone bisaminya byechinko wose byamagena bigo sialerwa aseliro baiguru igo gatoko bamoyo onya turarara buna Johnson yararire amauga ho gasiarira asomogo bwembera amago bwembera nkia amauga aganyete enkore yiko na goaka bunego kiraiga story yao yaerire bono mambia na mauga Johnson yago so asoboina amauga anana yao atigarasi arira somogo bwembera lituketa rumbete ko buganga kwararire na ya mauga arusi kwa somogo bwembera asoiwe imasembera elinde lio toganye kono yo moelio e family iyo mugaka Johnson nabo amaswali agocha ninki kiagera ntuto eteraya ninki kiagera yaba maswali ana bakobo kobono 9 verse 12 Ayubu 9 verse 12 Ayubu ere akoira ere gakoire kiaganetie ara gitata ara gi ni gora oranyare na beli kirego ni ngora nyare komotanga ni ngora nyare komobolia inna ninki ekigwakora bone family na banare koreri bagante benga titoko nyara koboli nyasaye ngomanene ninki ekigwakora mbwango kyobo ekiagera erega koire ekiaganetie kobone genteke mokiango kiasomo gaka Johnson inkeringa amakweli aye na makweli goreko gokera 116 verse 15 Psalms 116 verse 15 Psalms akero ayo jakayo ekera banta bachenu bo monene bagukwa ndeki moyo kere ekero abantu abachenu bo monene bagukwa amakweli ayo nigara yenge nchenene asobosi bwa monene bono liboli neli erabangwa kuna Johnson yakuralia amakweli aona aba yenge nchenene asobosi bwa monene ekiagero gokugora kunkoro nokoboki gungo karete ngaki nkoro family abasomba bo monene igo bakurusi wao baso asogotimoka omogaka nigarusi wao elinda so asogotimoka 57 verse 1 and 2 Isaiah 57 verse 1 and 2 Isaiah omonto monyene oboronge iyagusira na muntu onde taliko okorengera ligoro yayo abegenwa bo monene nigo bakorusiwa na muntu onde tako manyenge nje yaye amanya no boronge gakorusiwa korwa sobobe abwo oso asomorembe abo bagotara soboronge mnigo bakoba batimogeta se chimbera chiabo bali bagotara soboronge bali bakulire meremo ya Nyasaye bakule igo bakoba batimogeta se chimbera chiabo ekero bakoba batimogeta se chimbera chiabo barabwo bakanyete kono yo moelio kobuga bakwane mangana kiaya 25 verse 9 Isaiah 25 verse 9 Isaiah
ona sori tukerio barabugo bagoteba iga rora oyo nere Nyasaye oito oyo nere twakaganyire erinda nyare gutotoria oyo nere omanene twakaganyire tigatogoke na gochenga ekiagero torete irugotoreka abanyaboronge igo baratebe oyo nere twakaganyire lakini bali batari abanyaboronge barabwa baraborie ebituno n'amabwago ngatowere erindo tobise titoro lenda mwamu yomonene ebona abantu muna babaegegete ng'anche tinkora agenda kanisa ng'ekiagera barayi bari chikanisa echinkorora nambangogeti yani omonto ang'enterereti omonto ekanisa matendo gekongoki na toetana boki siasa egosoero egotobwatani ero buna egosoa iga aro tokoigwana bono Nyasaye gagotokonya naye ancha korigi Nyasaye ringana rinde naiguga bari bake barakwana ona igu bagoteba ng'a Johnson iga arengo omwororo yani yara nabamanyekanete igo banto bando bolingana kioko ng'akio manyete nyarebe iyoko ng'anyarebe kira igo gakini ntanya koeresa banto bande ntobugati marieta riri buno omonto asa gokwana iga iyoko matata atako ng'aina abantu oije mumanyete buya 22 verse 1 Proverbs noja koresa omonto atango ekini kinyabitina erieta ligiya nigo liwenerete gochorwa kobwachi nibo chinyinge nokomanyeka nokuya okobwete feta ne dhahabu ine ayana kia abantu bakomanyete ekerera abenga gwatimokire buna Johnson yatimokire mangana kia abantu barakwane karati gari bagokwana kurweke bandaga ali abangena bagokwana ali ese bakaransite na araliaya ekere kurate yabekirunga gwakure mangana kia abanyakenyoro bagokwana ebuna bana nyakoro mongiti muno gekurate kobe kuganga chebirindo gekondo okure kana chebirindo kwa ngayakwera mbosongo gakirenda makweli na bale kobono munaro mongitie kabireri ngora charu nyono mutungi otera kwa machi igo mbora bakwanire buya amate naye gokoba moyo naye anchieri etaligiya iruka bangina batali aba bakaranseta ande batali bekenyoreke akarosa sete bakaba mura kagua kure bangina mbali kenyoro bakanireti bakaba mura ba amaya kogua kure gekoba ngakaratiga ikamwate ababaronga getogo kure ngae ayakwera nganema gakirende nto igosaberonde mabe kurende era tigati moke gaki gosemoka makogoti namenye iyenjirende ngogo kukwage toga ne faida ase mokango moka makogoti omaetenerie kanisa no korete ngai ande gatogotera Mario Gionsi takeria ono ori korete ngai naye chore rieta ligia abantu bagoteba ngagakinyare bominto abantu barakure kenyore kabaya koyo nere ngakiarenge no muya ono okoba moyo tenda wema fanya nini enda sako anto bali bangentereti abande kanisa agonya batanga kangana mana agenda lakini singi ya muraigete tu aetanete ano matese baetanete siasa taliande no baetanete agatike kanisa nande siasa yale ko campaign retired bono bali bakinya kongentereria abande igona buga nko inyoriga ekero igore gocha oyo kongentereri takayo Biblia goteba ngatasama na cha upesi na uchira mkononi kumlipa kila mtu kulingana na nini. Waona ikiwa atakuja kulipa kila mtu kulingana na matendo yake aya ingo konyagoteba nganyare monsuiyete amatane inyoraiga kero monto garaje gwekwanira kero monta araje kobogorio mosigoye na kikora muungano Tanzania goteranga na kila mtu atauchukua mzigo wa nani tako na kobwatereria abande baroma tetole kanisa otageta abantu bakorende buningitierende tamakengoroje toiko goserwa no gosa toborigwa
kiara gochikobori wachi gotige kanisa ande gogotige kanisa naye momanyaine n'abana siasa ne kanisa negenderete ujenzi ngaigo maenasiyu nabo ujenzi yetaere igo nabuga nko inyoriga hata pasipo wewe ujenzi wa kanisa utakamilika in Jesus name. Orojo nyeri choko chikwe yani kuengereria ngama nene baitira babani bao ngana ende nonya injanko ligibarobo gimabwane omaneno moirane linga magega yao mbaro chiri buisa na ibere batabege tamarwa bonsa senya sae apali igoli lioka getenga naye bwe kole inyoranga magega chiri buisa na ibere njikore tenga ki maete na yanje nyasaye kaba katiganda bainyuriga anya koirete chinga kia soko lienibo toliko liginya sae ekenya saa kongokia iyako gosiseni akoe pakoko sinyukomanyange byonzi ne byane lakini yako korera lingane limo 6 verse 1 and 2 Ecclesiastes ile jawa ndo bali bako ligichiwe sabata liko liginya sae monderuete kabisa atalikorara lakini yomona ndi kwachiete kanisa lyo moelio yawa tengaro tinkoinyura 6 verse 1 and 2 Ecclesiastes nabate bira ro mukutasali taliva kamiri mambi mbole obobe na arolire iga insi mboro bobe Sulemani arolire iga se elioba boli toerete aratiga liasole kosengo somole oro meaning go soma mboro bobe Sulemani arolire iga se elioba boli toerete mwanya bantu na borabwo obobe ubono bwabo ara kitata obo na buobo Nyasaye oiro monto botenenku omoire chinibo nando omoiro gosikwa tale meiri geto kende ase bintu byonsi aga netikende nke yare meire korende Nyasaye tamo etiokobua wo kwegokia ase binde byonsi ai omonto mwaoni gakobira wegokia na birabyo ayo na rombosa naende no gwechando kobe Nyasaye gokoa otuare lakini akuri no mogoko igubuna okuri no mogoko ya kwachi beso agache goroba akuri ne chinengo chikori na gochia goroba iguru yota etochagete korina kon ai garatiga ngirande to gotiga gote totire gochigoro torate goroba yaya garatiga nande kwasa gochikicha kiabanga moira ni gochinse tabese ko koira ni wocha amagani ngocha nke amagani nta manyete no ene simiti gose no uru kware korusia lakini ngocha anje kana korire koragera kiaba iro mogeni egoroba igora korengagi njamo naye ngoagachete goroba ngokorara igoro obete naye gokoba moyo goko na koriye byenseye Yesu agotebia boro kingari itanga nitorigio oburuoti bwa Nyasaye no boronge bwaye ayande tokorengaki tomenteru bono togokora post atana bako kunonya ne chindagera kwa kuchindagera Johnson rande kare kero gwachakirite kwarengo motaka bube abantu bali kubona gakinuyo nere kana ikira abandi nande kyali kuchikobanga abana baetire kyabanga abwarote ko babuwe onde moino lakini nande yache yabanga no bona abana aba baikire se bagosibiri kwarabire lirio takakarangire lero gokaranga ngokorete ngaki one kiagera gwakarangire gizesi nande muno taliko liginya sai nande oretire bintu byonsi ora nyagitari liriku agendo asisi gosekero gocha kogenda iyo bawo tebinga onye gutagetura bega aya mona maguta yechingeni basamarina bayahudi gosanga ngokora tingaki arwa batenge chabati otige egisi ande bagotebio sukari egisi naende bagocha iga bagotebie nyama egisi bagocha mata bagotebie bintu birie binene biyoka barwa bagotengo mongina egento giyoka kerago konye anjali sosa anjenderema anjomatere anjemboga kakirende gagwajenje ochenji goja magomba ngoja buona njenderema gonga ngingo korerendera
Eganje tindari ikerwa. Bano geko banga omagani ochira wacha kwa monyereru. Magani bano nkoliora kengoli. Magani otanga nkaranzinya. Kwaruororo kwaruziba somo huko watu momonta kengoli bano guko na kolera nendera magojia amagani gago gete gojia ni nyama. Biblia yate abango monene yakuri no mogo akuri no monto mogo kobukwego kine bintu ebyo igabantu bali mokora bakwego kine bintu byabo imbali batebete ngari itanga ninje tiganda ali yoboruoti ayande gonko na comment rutindi kobeka birangera lyo ane najanga nyora ngo monto motaka morore keratara asese nigu omuye kanisa ime omuya anyana kerago tara ko manyanga kuogie bikoro to nyomba ya Nyasaye ne bibe. Lakini ya kera sese ni yugu yoko ukurugesieli ka ke ki ko ku kwa manyanga ya mea ye kanisa lero no yakora tengagi ekiagero sese ni yugu naende onya konyoga chire kera lituko kere sabato kera Jumapili ekera sese ni yugu anda na bako chakona kobwatigo 32 verse 15 Deuteronomy abangine imbugi okay 32 verse 15 32 verse 15 anyangwa so mabwango angwa so mabwango mkutasa liteko irageka korende yesuruni akanora akaenena akanora na koneta akagirigenta elia kanga Nyasaye oyo motongete ani nonya no moiseke gachiro mochi karo manyerere naboko rako na gokora kore bintu ako na gokora kora watanga egaki onye chinga kinjire na injenya saa zezeniri indiri okobega bega okoigunge getingiro ya chakire koisane sanrusi aro goko matebinge embolinge erie bituma yakobona ge korie bituma ingi lakini lilia nyumotara kwana oikirarari omaete naye Nyasaye tagosesenia erindo tumie byagoseseniri nabyo osoe koenena osoe korora abantu bande bosa anya chinga kinchire bono gwenete gwekeya nekero gwaseseniwe Biblia wandenga abantu babere bagatira gochie karu gosaba oyo amono Omofarisayo oyo no Omorusi Ebango Omofarisayo yere agatine na agasaba agateba incho monene inche nigonkwe ngatara kabira sejuma na indinje tingwe kainibu na abandi abauli akaereza muna barababi nganande timbwe kainu nyo Omorusi Ebango oyo Rusia bangere kerachi gotaka gosaba agatine nale naendere tali gino nyanko imuki omotugoro ekiagere roche buno monya bebe Biblia goteba ekero bagoikanka oli bweira netinse akaimokira igwarari no oli bweimokira tigoro akaira ni gwarari bono gokoba moyo no nyangwa akorire kende no nyene kera abantu bakogotogia tebango omonene I wobonene in Jesus name. Family Biblia goteba omonene natinye keraririga kurwasa maisabo ama kweli takobo nonya no kweumia Mwenyezi Mungu awabariki. Kusabatole Machani Nyasaye byamana singi chugwatirira mone family yo Mogaka Johnson kurwe kerati mogete goikaritu kuri rero endo monene netigarete na endo botuko elinde Johnson yera nasaruete twamanyire Nyasaye ito norae abantu baye ora bararare gaso botuko bwa rero nabo igotata Nyasaye buna kwaraire miroberi yae kurumaega twamanyire no yerae goikere buya elinde kereko era mambia mogoroba elieta lya oli bakwe bona aliara makong orojata gwenreti elinde bali bakuroberi baumera na monaro tata Nyasaye batangere kera benganya chieni oroberi kende kera tango moyegoyo kende kera turubani moyegoyo tuage chikire kenganye kegende nyanja aselieta lya Yesu ndekero moyegoyo ragenderere ogwanja kwa ogokoreke abana baye atigire maega abachokoro baye chamana marafiki mbali mbali tuabalentira sobosi bwao chinga kichi chobo kendwa moneno baremie abana baye basisenia kero bagoswane kero bagosoka ekero barasa maliga maneno tuasa
obasabire obatinya mariga obasibe n'orukini rwao otaramo na barabuchinga kiechi chinkong'u ekiagera twamanyire ng'a chintakana nababorakana bao naende gogoteba ng'a abo bare chintakana batabwati abaise tiga bachasinde inche nimbarinde nande mbakore babe moyo bona abana ba Johnson twabarentera sobosi bwao obakonye naende obakore babe moyo na bonsi abaraba sobotuko abande bakogenda n'ebyoma na abarache n'ebyoma mana n'ogwanja kwao gokoreke twasabira sieso oyoro motorio ito. Get the point. Take a step forward.